Быйылгы сылга улуус бары оҕолорун үлэнэн хабар сыалтан сэттэ нэһилиэк дьаһалталарын кытары бу саас дуогабар түһэриллибит. Республика бүддьүөтүттэн бу үлэлиир оҕолорго уопсайа 615 тыһыынча 5 мөһөөх 10 солкуобай үп көрүллүбүт. Ол эбэтэр биирдии оҕоҕо 4 тыһыынча 3 мөһөөх 96 солкуобай биэһин харчы көмө быһыытынан анаммыт. Уонна эбии хас биирдии үлэҕэ ылааччы тэрилтэлэр хамнас төлөөтүлэр. Быйыл холобура 104 оҕону 20 дуогабар түһэрсэн үлэлэттибит. Оҕолор оттон бу бастакы холонуулара буолар, оттон сорох оҕолор биһиэхэ сылын аайы хаһыс да сылларын үлэлииллэр. Онтон бу аан бастаан үлэлиир оҕолорго бу элбэх оҕону кытта алтыһан, хайдах үлэ барарын билэн, бу үлэлээтэхтэринэ үлэлэрэ сыаналанар диэн, хаччы ылабыт диэн оттон билэллэригэр бэйэлэригэр олус үчүгэй. Оҕолор ыарахана суох үлэни толоруохтаахтара ирдэнэр. Онон сүрүннээн нэһилиэги тупсарыыга, көҕөрдүүгэ, оҕуруот көрүүтүгэр, тыа хаһаайыстыбатын атыы-тутуу эйгэлэригэр көмөлөһөөччүлэринэн оҕо лааҕырдарыгар баһаатайынан үлэлээтилэр. Сүрүннээн элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн кыаммат ыал оҕолорун улуус КДН ПДН учуотугар турар оҕолору хабан үлэлэттилэр. Горнай улууһунааҕы дьиэ кэргэни уонна ыччаты өйүүр социальнай-психологическай киин быйыл 10 оҕону хабан Бэрдьигэстээх иһигэр оҕо лааҕырдарыгар баһаатайынан үлэлэттилэр. Активнай позициялаах оҕолору диэн буолбакка эрэ, биһиги бэйэбит наоборот оҕолору активнай позициялаах оҥороорубут арааһынай характердаах темпераментнаах оҕолору көрөн ылбыппыт. Оттон да сайын бэйэлэрэ бу сылдьаннар бэйэлэрин үчүгэй баайдык арыйдылар, бэйэлэрэ мероприятие тэрийэр буоллулар, оҕолору кытта үлэлэһэргэ үөрэннилэр. Оннуттан уопсанан дьону кытта үлэлэһэргэ бастакы хардыылара буолар буоллаҕа дии. Ый аҥарын иһигэр 13 лааҕырга уопсайа 205 оҕоҕо баран онньуу-онньоппуппут, вожатыйдаабыппыт. Уонна маннык лааҕыр аһыллыбыта наһаа үчүгэй. Биһиги бэйэбитигэр лидерскэй качество арынныбыт, оҕолору кытта билистибит. Оттон Аля Попова ийэтин утумнаан кэрэ эйгэтигэр үһүс сылын уһаарыллан, билигин номнуо улахан маастардары кытары тилэх баттаһар буолла. Маҥнай утаа тыҥырах оҥоруутуттан саҕалаабыт. Салгыы бу эйгэ кинини абылаан, ис дьиҥин араас көрүҥүн салааларын баһылыыр санаа күнтэн күн күүһүрэн испит. Аля быйыл оскуолатын түмүктүүр сыла. Онуоха инники олоҕун кэрэ эйгэтин дизайны кытары ситимниирин чуо билэн олорор. Мин маннык үлэм туохтан ордук уруһуйдуур баҕабыттан таххыбыта. Ону ааспыт сайын ийэм баттах кырыйарга үөрэппитэ. Онтон ыла сайыҥҥы ити каникулларга ийэбэр көмөлөһө кэлэр буолбутум. Билигин бу маннык үлэлээммин буоллаҕына туох хаччы хайдах кэлэрин билэр буолаҕын. Уонна школьный принадлежностаргын барытын бэйэн ылаҕын. Ылбытым ийэбиттэн хаччы көрдөөбөххө бэйэм турунаммын оннук ордук үчүгэйдик оҕолор хайдах хаччы кэлэрин билиэхтэрэ дии саныыбын. Оҕолор сайыҥҥы сынньалаҥ күннэрин умнуллубаттык, бэрт көдьүүстээхтик уонна туһалаахтык атаардылар. Эбиитин хамнас аахсан дьиэ кэргэттэрин бүддьүөтүгэр эбии үп киллэрэн санаалара икки бүк көнньүөрдэ. Онон бара өттүнэн табыгастаах тосхол инникитин олоххо киириитэ тэтимирэн, өссө да үгүс оҕону хабыа турдаҕа.